naman kita sa atong channel. Live naman kita ng mga dulong sa inyo. Dito sa atong channel, Pirot Haranista, no? Magadulong ako, no, sa inyo. Sa pila naman ka mga ambahanon, sa mga pulong ng mga ilong ko. Okay, no? Padayon kita. Una natin guling ay dulot sa inyo. Ini nga ambahanon, no? Nga nagatigulo. Ini ka itong ano pa ni ginapangkuha, no? Pero ako ko pala gali madumduman, ngaway ko pagali ni upload sa YouTube, no? Ini ang ambahanon nga nagatigulo. Istorya ni Miguel. Kasi kung may mga Miguel na, no? Hindi singka mo. Kundi istorya lang niya ni Miguel. Ari, kung ano ang iyagaw na nangyari, no? Ang ambahanon nga nagatigulo. Istorya ni Miguel. Sa guwang lugar na malayo, Miguel, kung walang kadiri, wala sing mahimo. Ay, Miguel, anhon ko ang kwarta pila nga madamo ko lang kasing-kasing, lumusak ka subo. Miguel, dumdumon mo anay ang tis magpaalam. Kahidlaw maantos mo ay hang. Ay, Miguel, ako nahangawa kung malayo, ikaw sino pang mapulong sa akong kauhaw. Pagkabati ni Miguel sa mga pulong, nagpupusapan ko kag maghilibion. Ay, Diyos ko, ang atong paglakat kun akong dayunon problemang si darling nga magkakonsilisyon. Darling, hindi na lang ako maglakat sa Guam. Na lang ako mangita sa lalang. Ay, darling, anhon lang naton ang kabuhing matawhay kung ang baladyagon naton kapanghay-hay. Pagkabati ni Miguel sa mga pulong, nagtungko sa bangko kag maghilibion. Ay, Diyos ko, ang akong paglakat
Kung dayunon problema si darling nga magkakonsisyon darling, hindi na lang ako maglakad sa Guam. Darling, diri na lang ako mangita sa lalang. Ay, darling, anhontang kabuhing matawhay ko ng kalatyagon natulgap pang hayhay. Diri na lang ako mangita sang lalang abot ang uhaw mo. Akong mahimong Okay na. Ang ito, no? Ang atong nga bahanon, naging dulot sa inyo, nagatigulo ina, no? Miguel, no? Kaya sa pagkamatuod, wala pang tagay kapag niya. Pagkarin nga ba't ang sa mga tigulang doon sa una nga, may mga patingin dugangan na nato ng iya istorya, no? Mula, gina, tiguluhan na to. Miguel, no? Yari pagid, no? Nagadulot pwede ko sa inyo, sining isa kang bahanon, no? Nga nagatigulo ang ginahidlaw ako. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko nabala pangitaon ang masadya nga tinion. May paglaom paihan nga ko patawaron mo sa pihaksang tanan nga hayag na ang kaluhiban ko. Apang saksi ang Diyos nga ang tanan lahidon sulan ko. Kung tani mabalik ka na sa akong ngaluyon, sang hakos mo, ginahidlaw ako sang halok mo. Diin ko na bala pangitaon ang masadya na tinion. Tumanya ka puhaw, katumanya pagbago, kintasya sang Tuhan, sang litikaw ang nagpahilayo. Abang adlaw gabi, permikugit pinapangamuyo nga magbalik ka mas
masadya datong nga pagpuyo pinahidlaw ako sa hakos mo pinahidlaw ako sa halog mo diin ko mabala pangitao ang masadya may paglaong paayhan na kupagtawaron mo sa pihak sang tanan nga hayat na ang kalutan ko apang saksi ang Diyos nga ang tanan na inolsulan ko kung tanim magbalik ka na sa akong nga luyo pinahidlaw ako sa hakos mo pinahidlaw ako sa halog mo diin ko na pala pangitao ang masadya na ko tuman nga kapungaw tuman nga pagpagho kintayak sandukan sanglit ikaw ang nagpahilayo pang-alaw perni ko pinapangamuyo na magbalik ang masadya na tong napagpuyo pinahidlaw ako sa hakos mo pinahidlaw ako sa halog mo diin ko na pala pangitao ang masadya nga tiniyo pinahidlaw ako sa hakos mo pinahidlaw ako. Okay na? Kami ito, ang ambahan ng nagatigulo, ginahidlaw ako, no? Inagali, ginahalag gid naton sa atong mga pinalangga mga viewer, no? Kaga labi na gid sa kay Ma'am Mary Cabarno nga sa Florida, subuman sa kay Ma'am Emilian Pedregosa nga sa New York, no? Kung subuman sa kay Ma'am Health Chances, no? Kung sa kay Ma'am Jima Muniba nga sa Singapore, no? Kaga sa kay Abyan Bubuitan, sa kay Abyan Fidel Arabis, no? Sa kay Ma'am Lori, no? Hindi, ang sa ano ito? Sa Hong Kong? Oo, Hong Kong chapter lang. Pat sa yung kontupan. Sa Daswan nila. Kawada. Kag sa kay Mama Lori Abuela, no? Kaya sa Masbati, no? Labi na gid sa atong nga pinalangga, no? Nga paano nga nagasuportar gid sa sining aton kalingawa, no? Sa kay si Ed, no? Rivera, no? Edward Rivera. To mayong gabi lang na si mo gabi lang na sa ilas mo mga imagine mga alas 4 daw diragit siguro mga alas 11 siguro okay no mayong gabi lang no antes kita padayon yari ang pilak mga shout out pro antes sinagali no ito palo ko yari sa kapamilyahan no nung ang atong lubong sa kain ang lubong ni nanay no sa Wibes no magadulong kita sa iya no magadulong kami sa iyang ang matawhay nga ukon malinaw nga palahuya no tungod kaya sa Wibes ang amon nga lubong no sa iya pasensya kamuguro sa Merkules basi hindi kita makakuha no hindi kita
live diri no. Pero madamo pang mga inadlaw nga kuan. Pasensya lang nyo ba? Balik sa kadlaw, payuan lang nyo po. Okay, no? Madamo gid salamat, no? Kung mayong hapon lang sa inyo tanan ng pisina, no? Paano kita sa pila ka mga shoutout. Shout out sa kay Joe Marino Muscle. Happy watching. Idol pa request sa higad sang bye-bye halin sa kay Alski Diaz. Happy watching sa kay Arthur Aranda. Mayong hapon. Shout out idol mga tiyo ko Giovanni Roger Dindo sa La Castellana Negros Occidental. Halin sa kay Mayong hapon lang sa inyo. Joe Marino. Barumbado, Balni Joe Art Suplico. Good afternoon po, Idol Tatay Pero talin sa kay Randy's TV. Happy watching. Shout out sa kay Nong Eduardo Rivera. Happy watching. Happy watching lang that right. Happy watching sa kay Prince Aris. Mayong hapon. Tay Pero pwede mo mag-request ng hulaton ko watching from Burias Island, Masbate sa kay Randy's TV. Okay, yan dili no. Ang inyong gipangabay ng mga bahanon, ang iyang atong una kina, sigad mo sang bye-bye pro title sina. Bahala na ang boss bro. Dere yang bahala na ang boss. Higad sang baybay sa pumasa umadito ko kinuha ang hindi ko magagimugin bato sa walay tungkaluha lupos na kalipay lupos na Umalusang tuyong pangin sa pagkaklanong ulang na puno natupasang ladala ko na palo ng impasang kapan among nagkalagkagag ng kampalas at tuhatunan na katulad sang balas-balas naman ito mang pakihugma mo katalian urag na kumabasyaman balik sa baybayon yutay lang nga salyak yutay lang nga salyak manukit layon mahaktiba tiyak kong surang masa tila sa pinapaglukin kalipay din panggas kuha ang patubas kung ano ang tagmasang labiman taas bahala ang kwas mahapdi ba tiyak kung suprapasa bilas ang di mo pagluhin
ito no, ang bahanon ng nagatigulo bahala ng buwas. No? Yari pag ito ang pangabay, no? Ang bahanon ng nagatigulo barumbado. Yan isang anak natin talaga si Reggie ang bahanon, pero tiyan, hindi na pangabay. At least, ako man lang naghihimog sa sining bahanon. Hari, idulot natin sa inyo. Lunsay lang kalisod ang akong nakatuman. Saring-saring na pisyo ang akong nasudlan. Sanglit sa pagbabaya ng akong hinikanan. Si nanay, si tatay, masako hindi. Halos ataw-ataw, masungsong ng pagbiyahe. Ang hirap pagpalangga, wala ko mapatiyakin. Dirika at tuntang buwang pusyo, sinihang kagbitahan ang ginabalik-balik ko. May magkanto sa diskuhan tungkol sa mga amigo. Pilit mapatiway ang pagkaparumpado. Pati na ang pagtuon ko napasipan. Kay ang una-una ko sa sinihang kakitlaan. Labi na kung makita ko ang huplas nga larawan. Ikaw diligid mapagas sa abot pagkuman. Sang ako ang hampong na nalaki, tinubuan sang luya sa isa kababayi. Wala din makasaler ang akong mga diskarte. Kaya iya mga tulis, dili ako kaintindi. Dirika at natulid ko ang tanan. Na ang pag-eskwela, hindi dapat pasitaan. Kay ang paghimakas sang mga kinikanan, para lang sa wasdanglan sang pila kabataan. Sa karon ako na ang nasagan, kay ako man lang gabi ang may kasaypanan. Kay ang pinakalan mangkagsang kabataan, kay hiyas nga bahagi labaw pa sa pulawan. Dirika at natulid ko ang tanan. Nga ang pag-eskwela, hindi dapat pasipanan. Kay ang pinakalam mangkagsang kabataan, kay hiyas nga bahagi labaw pa sa pulawan. Kay ang pinakalam mangkagsang kabataan, kay hiyas
sa Bulawan. Okay na, umuyab to no. Ang bahanon na talaga. Siguro, barumbado, no? Laging pangabagit sa ato ng mga viewers sa karon nga po, no? Okay. Antes naman kita magpadayon, yari naman ang pila ka mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan. Shout out sa kay Galieto Lonathan. Happy watching. Request ko na si Jumarino Muscle kang request ko tayo tigiliwi. Karon. Kakahod si mo, baby. Request ko na si nung Ed kang igadulot ko. Salamat. Okay. Karon. Regards ko na kay Bibi Ilis. Idol Boss Pirot, ikaw ang number 1 sa amon regards sa mga parente na pamilya jagro amoroso mula po dito sa Czech Republic. Mabuhay ka Boss Idol Pirot. Sana mapatugtog ang OMG. Salamat ng marami. Alin sa kay Kilen Zen TV. Happy watching. Shout out sa kay Andy Jorcales o Horcales. Happy watching. Okay na, padayon naman kita, no? Yari na, no? Siyempre, nag-una ka request. Una man ako nagdulot sa inyo, no? Yari ang bahanon na naging ikuluhan. Hulaton ko. Kung halos palamang maluto na magpahilayo ka na, di ko minsan ang mapato mahimo ang kalimtan ka. Walay liwan nga ikapili kung di magpakapot ka na lang. Utiwag ko saksi pangog sa kabulan sa tunga ko kinsumpa. Pag-ano kita ko palang kung di mo pagkakaligtaan, isang batong pa sa putot ko. Hindi ko ikaw mapunta habang nilang ang tubon ko. Rama, pagkabot ka na lamang. Ulaton ko ang pagkaksan naman sa bulan. Pasigin mo, lamahang pa. Mapagpagdala-dala mo ang pag-isot ko ng buo. Daw dili ko nagigmaantos ang magpuyusin isahalo. Igatugyan ko na lang sa langit. Unalo man ang akong madangatan. Ulaton ko ang pag-usap naman sa bulan. Kanang saksi sa hangtanan.
Bayan ko na lang sa langit kung ano man ang akong madangalan. Ulaton ko ang pag-usap naman sa kulang kanaling saksi sa hantanan. Ulaton ko ang pag-usap naman sa kulang kanaling saksi sa hantanan. Okay na? O yan ito lang, ang bahanon nga naga. Tigulo, hulaton ko. Yari ito yung dali, no? Ang mga bayang ang bahanon nga naga. Tigulo, ikadulot ko. No? Para sa kay Tuit Rivera. Pinanugan mo na ibugin puwera, mapintas ka galing, pinsing mahinang pamuyo, maluhig ka galing. Subok sang adlaw sa sintangan, nagkinulapan sang gato, apang may kahigayunan pa, nakita ang magmati payo. Higayunan pa nga malambot ko ang mga handog, ikadulot ko sa ino, paghigog mang mapahino puso, akong liwat na magbalik, magpalangga mo sa akin. Mapintas ka galing, katinising mahinang panahon, maluhig ka galing.
bansang mundo. Pang may kahikayo ng kita ang magmalipayo. May kahikayo ng nga malapot ang mga handog. Ikadulot ko sa imo, paghigop mga paino puso. Ako guliwang magbalik, pagpalang ka mo sa akin. Ako guliwang magbalik, pagpalang ka mo sa ako. Okay na. Bulay kung magugulang blakano, no? Pabusog tabi kinan kay matigang bugla daw magkanta ko naman tig-abo. Gani ka na patapos na tig-abo ba? Okay na. Artist naman kita pa dali, no? Yari naman na yung pila ka mga shoutout. Request ko si Joe Art, supliko kang tamasak. Karon. Kuya, request naman po sino ang dapat basurahan sa kay Andy Orcales. Happy watching sa kay Cha Socias. Mayong hapon tayo pero sana gabasa kag sagan magapamati sa imo harara ma-request ko tayo asang bahanon nga bagulan sa buhat o galing Butigon wal ni Giovanni Concepcion. Mutya sa sakit na tayo niya. I-remind mo ko. Stow away kuya, kinakanta ko sa video kay watching from Silang Cavite yan sa kay Andy. Hindi ka ko malagtan pa sa ka. Isa kang alamat idol pero tayo sa kay Kills Zen TV. Thank you. Ito napatambok nyo ang atong nga balatyago ba? Happy watching sa kay Malimit Lawrence. Happy watching. Gugmaan ako no. Okay. Okay no? Yari pa rin no? Ang tuwalik na no? May na-request ulit kita ng tigkiliwi no? Okay. Yari na yun. Ang yung pangabay na bago na nagatigulo tigkiliwi. Isa sa bulan sang Marso, Abril, Mayo, Hunyo, bulan sang tigkiliwi, labihot na gitton Agosto. Amo ini nga binulan ang umagpapamikado, maayo lang ang manggaranon kay matauhan pag-ihon. Septembre, Oktubre, Nobyembre, dito naman sang tig-alani, nagkalipay ang mga tiyangki, kay matahon naman ang miski. Magkalat sa aglaw, ininong pagkagati, pag-isip, yun ay bilin sa party, pag kailangan naman at sa hindi. Pag-Disyembre, pag-Enero, malipayo pa ang mga tao. Pag-intra, ulan sa Pebrero, nagkalipot naman ang ilang ulo. Bangot ang sikul crafting, binagyan sa tungko. Babay na lang ang gasto, katulad ng sa ulo. Kay tinutangan pang 15% sa
parte pagod kay nagatagan sa kasalanan pag Disyembre tungko pag Enero malipayong pa ang mga tao pag intra mulat sa Pebrero nagkalipog naman ang ila ulo pangod ang sikong traffic inagyan sa tungko babay na lang ang gasto natol naman sa ulo kay inutangan pa 15% kay inutangan pa binikag abuno okay na mo ito no ang ambahanon nga nagartikulo ang tigkiliwe yari pa gito ang ginpangabay nga nagartikulo OMG matamis ngayon OMG nabihag mo kita ko bango sa tanya ko first time pa lang nga akong kanakit ka daw speaker ka nga nagpilit sa panumtuman nga abala nga hindi ka kigmalintang OMG nag-frustrated kita kung lamang sa imo may tinigon na ako nag-aamuro ko samtang ako madamo sinting nahi ko ang tinigang ko pirmi lamang nagkakalabato OMG na excited kita ko mahibang ng sabat mo ang obra ko halos wala siyang kahumanan kay ikaw lang ang sa akong kaisipan kakabuka magpasok at mga pinggan OMG excited na kita kumakunang mo first time pa lang nga akong kanakitang daw speaker ka nga nagpilit sa panuntuman nga abala nga hindi ka kigmalintang OMG nag-frustrated na akong tangod lamang sa imo OMG nag-frustrated na ako pangod lamang sa imo okay na Muya tro ang ambanon nga pangabay gid sa aton nga mga viewer no labi na gid sa aton nga mga followers no okay kung aton mga subscriber okay no yan tisa makitang padayon yari anay ang pila ka mga shoutouts Shoutout sa kay Rene Vicencio, happy watching.
Salamat Idol Tatay Pirot from La Castellana Negros. Sa kay Marino Muscle. Shout out lang dira gali ko na sa mga hubog na ang Balinday Lizel Pichilier. Happy watching. Happy watching lang dahil, no? Ayan, pinatugtog na ang OMG. Ang sarap pakinggan, hindi kayang mabayaran ang kasiyahan namin dito sa Sech Republic Idol. Pero thank you so much. Yan sa kay Kelzen TV. Happy watching. I thank you again sa inyo pag-appreciate. Yari po yun, no? Ang baano nga ito ginang, pangapay nga, ang baano nga ito ginang, tamasak mo lang nga. Meron. Okay, para gito sa itong mga kabyanan, labi na gito sa mga taga-barutak mo ibo, no? Ini, istorya ini isang barutak mo ibo. Ang bahanon, ang nagatigulo, tamasak. Akong ikapulong lang ko'y ang magtalastas sa mga inagihan manwasang paruta. Kabayo nga bukay ang alam si tamasak. Nangin baylos ang pariusan tuwan ay ginatawag minurus ang maluta. Ang panwas ang baruta sa pintungaw na sakop sa tumangkas bilang kabisira. Kapuyong prutas yung pamilya. Kabayong apukay nga lang sita masak sila ang tagiya. Pangwas ang paruta sa pinto nga una. Sakop sa tumangkas bilang kabisira. Diri nagapuyong prutas yung pamilya. Kabayong apukay nga lang sita masak sila ang tagiya. Abot sa tuan ay ginatawag pang embargo sa mga kabisas sa tanan nga paryo. Nalakit ang kadutaan ni Simon Frutasio. Ilagin na tubang pray nga katsila ini nga asunto. Kapayong si tamasak ang madasig sa tanan. Sang kapim sa duhag kagatos nga ilagin mutan. Kalamoy sa tubig kung nagmatalong nga luna. Sa tanang nga kabayo ni Simon Frutasio, siya ang kinasaligan. Kinsakyan si tamasak pakato sa tirong-tiro. Sa gobernador Sergio, siya ang nakikimpon.
isog at nagkari sa kaugali mo. Agod maluwas ang tinawo sa gahong sangkat sila sa pagkauli mo. Patisang asunto sa panwasang dumanggas. Gobernador General nagpadala sang sulat. Imulagon ang minuro nga sa tumalutan. Nangin parutat nuevo apang ang kabaylo sita masak na kabayo. Pag natapos ini nakasaysayan, istorya na marantas lutang na lulutan. Kabayo lang sila masakapang nanging pagalihan. Kag nanging palanobliot sa mga nagasunod, mga kaliwat na to. Okay, no? Kumuyato na ang ambahanon ng Gatigulo, Tamasak, no? Yari pa gito. Mga kaigit sa ambahanon na Gatigulo, ang Mutya, isang pasakit. Tugaling sa buhat, tugaling putigo. Malulungit kagalisin, takipuso ko. Ang akong pagambing, madugay nga tiyon sa isang kapiso. Gilayon diin ng matamis mo aking panuhan. Labas pa kayo sa panunutuman. Sa hinali lamang imong kalimtan mo tiyak sang kasakit. Ako na ligupan, diin ng matamis mo aking panuhan. Labas pa kayo sa panutuman. Sa hinali lamang hinogin kalimban kasang kasakit. Ako na ligupan, bagay sining sulat isikis puto. Kisikon sulubong bukod sang litrado. Agod malimtan ko ang kaluiban mo, ilan ko na lang.
sakit puso. Okay na, may ito na ang ambahan ng nagkatigulo. Muti asang kasakit, naging pangapagin sa ating mga tuturan. Yari kalinaw bilang mga tapusan na ito. Sinong ed ko no? Ang Pilipinas, tuwason ko na kung pwede pa. Hindi sila. Nung ed. Okay. Ano nga ito? Balidwan na kantay. Ay, ko sa mga tapusan ka ito. Yari ana yung pangabay, no? Nagkatigulo. Ang sinong dapat masulod. Susang anak kinakinagunan at napapugal pagkatapapugal pa sa mga kahabayanan. Maayo matali ang paggusto-gusto yang tawag na tikado. Apan kun mapuyo sa madamo na bisyo, halos na katod ng atong nasipo. Dapat nga sumbong sa mga kabataan, pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung nanong trahedya na pagkipatuhan, lamang mapapagod, lamang mapapagod mga kadungkanan. Sisinugin pa lang dapat pasulong ng mga anak ng mali na kaso. Sobrang kahipit hindi man matarong, yara lang, sapat yara lang, sapat sa katugali mo. Di man mabasok ng mga kinikanan sa pagtinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalang ka na pagkip sa dugang, isang kasing ginatuya. Kang ikaw lamang sa mga pagsunay, kung ang mga anak bastante sa laygay, mapugnaw ang tulungan mong magkakubay. Kagang pagpapangod, kagang pagpapangod sa iloy kakamay. Mapugnaw nga tulungan mo magkakubay.
Okay no? May tanong. Ang banon mo lang. Tigulo, sino ang dapat pasunod? Yari, bilang patapusan na itong nadulot sa inyo, no? Kaya nakahawit to si Tungit, no? Rivera. So, pinapangapay ito ng banon mo lang. Tigulo, ang Pilipinas, ang Luzon. Yari, ang banon, Pilipinas, ang Luzon. O virus ng labing dalita nga nagdala sa kalalakan, ang habit mo sa kalibutan, ginasumpa sa mga katauhan. Pilipinas nga Pilipino, sa nadang tansang Pilipino, halos tanan masinong lupon, inulmano magdarano. Adlaw-adlaw gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon, nga maluluy luwasan kami tanan sa mga palalaan. Upot sining paanon, kinatandog ko ang balatyago. Dapat maghilingog yun, kag mag-isa ang Pilipino. Mag-ampugid sa Ginoo, nga kita ang sa pupuhon, sa mapintas sa COVID-19. Pilipinas iyaluwason, adlaw-adlaw gabi-gabi, wala sing mahimo, kundi magtangla sa langit kag magpangamuyo. O Diyos namon, nga maluluy luwasan kami tanan sa mga kalalakan. Bukod sining ang paalon, tinatandog ko ang palatyago. Dapat maghilingog yun, kag mag-isa ang Pilipino. Mag-ampugid sa Ginoo, nga kita ang sa pupuhon, sa
ang luwaso. Okay na? Dili na kita kutob, no? Amo lang tong panatong, no? Bilang pangatapusan natong ang bahalon, para gid sa inyo tanan, no? Tubtob naman kita sa masunod nga Domingo, no? Kaya sa Miyerkules na siling ko na wala na kita singkwan, no? No, sa atong advantage la, no? Hindi ana kita makakuha, no? Libre man dito sa kay Google ay pabalota man lang sa inyo nga sa Miyerkules dito ana ko may pasalimirin siguro. Ite mga Martes lang dito na siguro kami. Ite nyo madulong kami sa akong Iloy pinalangga Iloy sa malinong diya nga palaboya. Okay? Maraming salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.